2005-мӗш ҫултан тытӑнса Раҫҫей Федерацийӗн хӑрушсӑрлӑх служби куллен пултарулӑх конкурсӗ ирттерет. Унта хутшӑнакансем литературӑпа ӳнер урлӑ куҫа курӑнман фронт салтакӗсен пурнӑҫне сӑнлама тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак конкурса пӗрремӗш хут Чӑваш Енӗн элчи Татьяна Филатова ҫамрӑк ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Чӑваш хӗрӗн ӳкерчӗкӗ тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннӑ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫак маттур хӗр хальхи вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Мӗн пӗчӗкренех вӑл ӳкерчӗксем тума юратнӑ. Ӳснӗҫемӗн хӑйӗн пултарулӑхне малалла аталантарнӑ. Тӗрлӗ конкурсра ун ӗҫӗсем яланах малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Пулас журналист хӑйӗн ҫӗнтерӗвӗсемпе мухтанма юратмасть. Чунра мӗн пулса иртнине тата пуҫра мӗнле шухӑшсем явӑннине таҫта шала чышса пытармастӑп. Пӗтӗмпех шур хут ҫине ӳнерлесе кӑтартма тӑрӑшатӑп, тет вӑл. Хирӗҫ тӑру картинӑра Татьяна пирӗн контрразведчиксен ӗҫӗ еплерех кӑткӑс пулнине питӗ хӑйне евӗрлӗ сӑнласа панӑ. Унта пытаннӑ тарӑн шухӑшсем тӗлӗнмелле майпа хут ҫине куҫма пултарни конкурсӑн тӳрисене килӗшнӗ. Чаплӑ лару-тӑрура ФСБ директорӗ Александр Бортников Татьяна Филатовӑна хавхалантару дипломӗпе ылтӑн сехет парнеленӗ. Паллах, ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсемпе ҫакӑн пек чыславсем хӗре ӳнер тӗнчинче татах та сумлаклӑрах утӑмсем тума пулӑшӗҫ.